Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب Ti jɛma puuni ti saɣa shɛli namba ni ti ti di bi niŋ dɛdɛ ni a zaŋ su nambɔɣu ti suhuri ni ba Naawuni ti yi larigi ti nyɛ daa pinaayi ni a chɛ ti ni ka tari ni a chɛ ti ni ka tari din kpalim ŋɔ mi ni ba Naawuni tim ti nyɛvuli ni alaafee ka ti loli naai ti yɛn zaŋ binshɛɣu loli di bɛ ni ni a niŋdi alibarika di ka naan tahi di na ni a chɛ ti zaŋ halali lo ka zaŋ halali larigi ni ba Naawuni chɛ ti zaŋ haramu n lo ka ti lahi suhuri adua tiri ti niriba ŋɔ maa bɛ kpatuɣa maa ni bɛ naan guli li tiba ni dala daana gadama ni a chɛ a nya di tarigi m-bala ni a chɛ a nya di tarigi m-bala ni a naai yɛli di puuni Surati Ali Imran sababi shɛli din tahili ka di siɣina nyɛla Nasara Najiran Nasara bi daa bɛ Larabawa tin shɛli daa bɛ boli Najiran Kristian nim n daa nyɛba amaa ka bi lee nyɛ Larabawa nima bin daa n kana ni bi mini anabi ti ʒini alayhi salatu wasalaam n niŋ nangbani kpɛm n vihi anabi Isa yɛltɔɣa ni Bɛ daa nyɛla niriba pihiyɔbu niriba pia ni anu n-daa ba yuri ka niriba pihiyɔbu daa ba yuri ka niriba pia ni anu nyɛ kpamba ka kpamba maa puuni niriba ata n-daa nyɛ nanima. Ka yino Haris ibn Alikama ŋun mi na nyɛ bɛ alifa ka bɛ kana ka bɛ mini anabi alayhi salatu wasalam ti ʒini ka bɛ wuhi kaman anabi Isa nyɛla Naawuni bɛ fiila puuni ka bɛ ti anabi Musa nyɛla Naawuni bia bɛ fiila puuni ka bɛ ti wuhi ni anabi Isa o ni o ma ni Duuma Naawuni Duuma n-nyɛ ba to di saha nyɛ anabi alayhi salatu wasalam n yɛli ba waya yi mi ni Duuma Naawuni ŋuni n-namda ŋun nyɛ ni so ŋun be o nambu naara o ni bi kpira ni ee ŋun ka Isa o be a ni Isa kpiri bee o bi kpira bee ni Isa kpira ŋun yɛn yɛli ni o nyɛla Naawuni bia bia ka ŋmanila o ba bia a ku dɔɣi bia o ŋmanimi domin a bia maa bidiɣu bi daa bɔhi anabi alayhi salatu wasalam ka o di fatima bidiɣu minni ka o fatima ninkpulli n bala zuɣu a bia nyɛla ninkpulli a bia nyɛla ninkpulli o di nyɛla isa yɛli ni isa nyɛla naawuni bia numa naawuni kpira numa mi ka isa bia bee ni isa kpiya ŋun ka duuma ni kpi bee ni inni amaa isa naawuni nyɛ o ni o daa neeri bee kpiimba ka niŋ noombila o ni tooi noombila ka puɣusi pɔhim niŋ o ka o lɛbi noonga n nyaɣi di zuɣu Naawuni n-nyɛ o a daa ŋun bɔhi ba o daa pɔbisiri maa n pɔbisimi ni o yiko ka o yiɣisi bee Naawuni yiko ka o yiɣisira domin Naawuni yɛla fatanfuhu fiha fatakunu tayran bi'izni noo so o ni daa niŋdi maa daa nyɛla zɔŋ o yɛn mɛmi kamani zɔŋ la bo n daa tahali ka o pobisi nyɛvuli niŋdi o ka o yiɣisira di saha maa bi dabo dabo n daa bɛ shɛli ni n bala ka di naan chaŋ ŋun dini maa taɣa ʒɛbisi ka bi dira ka bi ba kamani dama Naawuni dini n nyɛli zuɣu o ni daa niŋ shɛm o ni gba yɛn niŋ lala kamani o ʒi kpɛŋɔ ŋɔ ka mɛ nombili maa ka pobisi poham niŋ o ka o lɛbi noonga bi izinillah dama Naawuni izini puuni o yi yiɣi yaɣa dee dikpuni ŋɔ zuɣu to o yɛn kpimi o bi lahi yɛn chaŋ shɛli ni o daa niŋ shɛm maa to ni Duuma Naawuni n-nyɛ o ni o daa namda zuɣu Naawuni n-nyɛ o ka Naawuni bɔh o ka Naawuni kpira ŋɔ ka Yisa bɛ a ka a na bɔhi ba n Duuma Naawuni diri bindirigu n Duuma Naawuni nyuri kom n Duuma Naawuni dalim baanjira ka Yisa damdi bee o bi damdira ka Yisa diri bee o bi dira ka Yisa nyuri bee o bi nyura ŋɔ to Yisa nyɛla binnamdi ŋun nyɛ o n Duuma Naawuni ni nam so bɛ ni booni ruh ruhu ruhu ŋɔ nyɛla ni nyɛvuli bee jibril ni zuɣu bini booni shɛli maa zuɣu Naawuni n nyɛ o ka Duuma Naawuni siɣisi aya maa na suura ŋɔ na binshɛɣu din gbaai piligu zaŋla hali aya pihinii ni chɛndi ni di wuhi kamani anabi Isa pa binshaɣu n nyɛ o o nyɛla dabili ka ti nyɛ dabila shɛm la o nyɛla bin namdi o kama bin nam o nyɛla bin namdigu ka dama di bin namti shɛm ka naan yɛli ni surati ali imran Di biɛhigu ŋmanila Suratul Bakara. Pɔi ka bɛ daa ti tim Anabi alayhi salatu wasalam na, o pun timla annabawanima na niriba sani. O tim Yahuudanima, o tim annabawanima Yahuudanima sani, ka tim annabawanima Nasaaranima sani. Ka ti o ni tooi shɛba bɛ Yahuudanima sani maa Anabi Musa ka o zaŋ ti ba o ni zaŋ ti Anabi Musa ŋɔ ka ti ba litaafi litaafi maa nyɛla Atawura di zuɣu Anabi bɛ daa ni ti ba Anabi alayhi salaatu wa salaam Madina Yahuudanima daa beni m-pahi Ansaar zuɣu Bɛ mi daa bemi ka nyɛla bɛ bemi ni bɛ guli anabi so ŋun yɛn yina zaamani bahigu ka bɛ ti ya maa ni ŋuna ka tuhi Ansaarnima ka o ti yina nyɛ laribu maa ka bɛ ti o yɛlimaŋli. Zuɣu Suuratu Bakara o kana ti tɔɣisi ti Yahuudawa ni bɛ nari biɛri adiini puuni ni bɛ ni daa yiɣisi niŋ anabi shɛm ni bɛ ni daa bɔri ni bɛ niŋ adiini maa shɛm ka Duuma Naawuni bi ti ba nasara ka zaŋ Suratu Ali Imran na di gba ka di gba kana ti tɔɣisi ti nasaranima bɛ gba nabiɛri zaŋ chaŋ adiini ŋɔ ni ni bɛ nabiɛri zaŋ chaŋ anabi sani ka ti bi yino kam o tila bi yino kam litaafi o tila bi yino kam litaafi o tila yahudanim litaafi din nyɛ atawura ka di maana nyɛla ashariya bi zali zuɣu atawura maana nyɛla ashariya ka mi kana ti naan poli pobi nu. N naan boli ni asafar takwin ni safar khuruj, safar lawin, safar adad, safar tasniyat al-ishrah ka bi mini puli la ka ti nasara nim gba injil ka bi gba bi injila ka pula pu binahi Injili Yohanna, Injili Markus, Injili Luka, Injili Barnaba. Amaa Kur'aani ŋɔ di yi ku bola Kur'aani. Kur'aani yi ku bola Kur'aani n duuma na yɛtɔɣa n-yɛli. Shɛba na di ŋɔ zaasa Injili Yohanna ŋɔ Ŋuni n-lɛbi lɛbi o li pa nima Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li bɛ zaŋ Naawuni yɛtɔɣa zaɣ yini ka zaŋ bɛ yɛtɔɣa zaŋ pahi bɛ yino kam malila o ni taɣili shɛm pa Naawuni siɣisi shɛli nyɛla yuli ŋɔ nima Naawuni siɣisi shɛli m-bala amaa bɛ ni pahi shɛm ŋɔ pa nima Naawuni siɣisi shɛli m-bala maa lala ka sokam zaasa n pumpuli din yɛn saɣisi doli ŋun ni bɔri shɛm pa Naawuni ni bɔri shɛli Ka bɛ tiri imaani ni bɛ so ni bɔri shɛli, ka niŋ chɛfuritali ni bɛ so ni bɔri shɛli. Lala nyɛ Bani Israel, lala nyɛ Yahuda nasaranim gba. Ka di bɔri a Suratu Ali Imran di piligu ni di wuhi kadama di Anabi Isa nyɛla dabili n-nyɛ o. Tumo n-nyɛ o, pa Naawuni n-nyɛ o, o ba pala binshɛɣu. Ka naan pili suurili maa ni hurufi muqatta'a alif lam mim ni ba Naawuni o kɔŋko mi di maana. Afa shɛba bɛ ni a'a alif lam mim ni suuri maa yuli n bala afa shɛba ni baaba alif lam mim alif allah lam latif mim majid alif lam mim Adamu daa karili a ku niŋ alif lam mim bee tala lara pihita alif har bee tala lara pia lam ka bi tala lara pia mim ka bi tala lara pia n a ku niŋ alif lam mim a mali lara pihita ka bɔ zuɣu ka di sheena hurufu mukataa ka di nyɛla harfu shɛŋa harfu ŋmahi ŋmahi di bi sheera harfu waɣala ka sheera hurufu mukataa ka bi di sheemi litahadi yimla ka yina n yɛli ni kur'an maa pa Naawuni yɛltɔɣa n nyɛli ŋuni anabi alayhi salatu wasalaam ŋun chaŋ ti yahuda ni ka bi sabi ti o to di pa taali zaŋ ya kur'an maa ti tibo na ka yi mi ku tooi yin taai bi mini pii na ka bini pii maa yi ni nyaɣaya yi ku zaŋ zaɣ yini na Ka yi mi ku tooi to yi baŋya ni Kur'an maa Duuma Naawuni yɛltɔɣa n-nyɛ li. Afanim bɛn yɛli ni binshɛɣu din tahili ka di kana hurufi muqatta'a maa bɛ daa laɣimmi yɛli kaman bɛ mi ka bɛ lan wum Anabi alayhi salatu wasalam o yɛltɔɣa zuɣu Anabi yɛn tɔɣi tɔɣa bɛ kpɛri ma Anabi Kur'aani sheena ka anabi alayhi salatu wasalam ko ka o ti karinti niriba bin kpɛra bi chɛ lala niriba maa wum balle bi ti ti yɛlimaŋli ŋuna anabi وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون mi ka chɛ bɛ ka chɛ abu Qur'ani kpɛrimiya wayan karanta maa yi kpɛrimiya Yi kpe ti yaa, bɛ ku wum li gba balle bɛ ti ti yɛlimaŋli. Di saha ka ti nya ŋɔ. N Duuma Naawuni mi Ma ŋun nam ti, ŋun nyɛ hikima naa, ŋuni n niŋdi o ni bɔri shɛli, ŋuni n mi o ni sɔŋ binshɛɣu kam ni shɛli polo din niŋ kamata. To yi ku niŋ harifi nim maa yɛltɔɣa n bala alif a yɛltɔɣa n bala lam a yɛltɔɣa n bala mim a yɛltɔɣa n bala taib alif lam mim laribu n kani yɛn pili yɛltɔɣa ka pili o yɛltɔɣa alif lam mim ka a mini o yɛn di fiila ka o pili alif lam mim laribu n kani Di laribu mi n kani ka a mini o yɛn pili yɛltɔɣa ka o yɛli saad di laribu kani di laribu kani ka a mini o yɛn pili yɛltɔɣa ka o yɛli nuun bo ka di wuhira mi yɛli ni kuli ka di bɛ ni bo Naawuni chaɣa lala yɛltɔɣa ka di piiri lala di yi pili o ku tooi chaŋ ka bi lee bɛ sɔri ŋɔ nyaanga nuun wal kalam wa ma yasturun o ko nuun maa o ni yɛn chaŋ o yɛn ni o kpɛrila bɛ to o ku lahi kpɛri ka chaɣ ti wum nuun ŋɔ nyaanga bole bɛ nuun ŋɔ nyaanga maa di yɛn naa je a yɛn ni bi di wum to nuun maa ni gbaai a zali ka a wum nuun bo wal kalami wa ma yasturun n pom nam zaati nuun shɛba yɛli ni zaham n nyɛ o nuun ka shɛba yɛli harifi maa ka nima naawuni po yinima yɛltɔɣa piila bini wal qalam n po alikalim shɛli ni namli yuun tuhi piinu ka na bi nam sagbani ni tingbani wama yasturun ka yɛl o samma ka o bɔhi ma ni bɛ ka yɛn sibigi sammi n zaligu hali ka dunia ti yiɣisi maa yɛn ni ko to nu wal kalam bɛ ka numa a ni wum binshɛɣu din be nyaaŋa lala n nyɛli aribu kam ni kana mukataa maa di nyaanga a ni nyɛ ka di kana intisaari qur'an n ti waa qur'an nyɛla naawuni yɛltɔɣa a ka ti li alif lam mim zalika kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin a yɛ litaafi maa a yɛ qur'an maa zuɣusugu ka di puuni N Duuma Naawuni yɛtɔɣa nyɛla ŋun siɣisili na ŋuni n zaŋli na ti Jibril ka Jibril ka zaŋ niŋ anabi suhu ni zinsugu kani ni bana lilmutakin ninvuɣu shɛba ban ti man Naawuni yɛlimaŋli doosigu n nyɛli n ti ninvuɣu shɛba ban ti yɛlimaŋli man Duuma Naawuni ka kana n ti yɛla surat ala imran alif lam mim iya na annabi san yɛla de numa naawuni allah la ilaha illa huwa hayyul qayyum allah ŋun nyɛ binjɛmdigu ŋun ko ku nyɛ binjɛmdigu ka binjɛmdigu kani ŋuni n tu ni bi jɛmo la ilaha binjɛmdigu ka bi shɛli polo illa huwa fa shɛli ŋuna a ka ti lihi suuri shɛli kam a ni maa kana ni hurufi mukataa di nyaanga a ni yɛli ka shɛli din biɛni n duuma naa mi sa suura pihita ayi ka pihita yinka n kana ni harifi ŋmahi ŋmahi maa ni di wuhi kama kur'aani naawuni yɛltɔɣa n nyɛli di di pa duuma naawuni sani ka di seena a naan nyɛ ka woligisim bɛ di puuni kur'aani di pa duuma naawuni yɛltɔɣa n nyɛli ka di yɛli so yɛltɔɣa n nyɛli woligisim naan bɛ di puuni di di pa duuma naawuni yɛltɔɣa n nyɛli a di karindi bee a nyɛ na nyɔni amaa a yɛn kana kur'aani n kpuɣi suri shɛli ka di ti yi ka ti labina ka di ŋma suri maa ka a karim maa n lahi nyɛ nyaɣasim shɛli a ni gba ka di ŋma suri maa ka a karim maa ka nyɛ yɛltɔɣa shɛli ka di ŋma suri maa ka a karim maa a mi nyɛ bɛ yɛn nyɔli li binshaɣu mi n kani ka ninsal sabili ka a yɛn sabili a yɛn karindi zuŋɔ n sima n karindi biɛɣu ni dali n kari ka a nyɛ bi nyɔli li shee kurani kurakura bɛ an tooi ka a kari laha ka yi ti sabi Ka a kanna ka ti sabi a nyɛ bee nyo nahi shɛli din wahi kaman n Duuma la yɛtɔɣa n-nyɛ li. Di wahi kaman Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li. Nyee bi nyondi li. A ku be din tab shɛli kam maa, a nyɛla baŋsim palli pahira. Hali a yi bi mi tafsiiri, a bi karim, a mi ku karili li, a ni nyɛ ka a zilli maa cheera, a ni nyɛ ka imaani kpɛri a suhu ni, a ku bi mi di maana ka karili li, a ni nyɛ ka a zilli cheera, a ni nyɛ ka imaani kpɛri a suhu ni, ka karim taɣira, a ni kari shɛli ka di taɣira. Din wuhi ni muɣujiza n-nyɛ Kur'aani. Kur'aani nyɛla muɣujiza, di maa yɛltɔɣa n-nyɛ li. Ka naan yɛli ti ni ti kpuɣi Kur'aani di nyɛla binshɛɣu din kanna kiyama dali n ti yɛn tim n deegi amaa nyɛ ŋuni pa nyɛ ŋun kaani Kur'aani ka bi zaŋdi tum tuma Kur'aani ni a foori shɛli ka a zaŋ tum tuma a yaa ti tariga o ni mɔŋ a shɛli ka a chɛli Kur'aani yɛn a gaŋsi Naawuni jɛma ni ka a bo yintaa pahi o zuɣu ka a niŋ katiŋ ka chɛli Kur'aani yɛya ni a tuɣi n daŋ a bala maa ka a bɛ li Kur'aani yɛla ni a dihi ma ka sɔŋ ma ka sɔŋda dinbɔŋɔ zaa sa Kur'aani ti yɛn deegi a ni ba ni mi ti yɛn bɛ tooni suratul bakara ni suratul ali imran bi ti yɛn bɛ tooni ka ti tumdi sandaani ni bi deei niriba ni bi bɛ biɛhagu ti yɛn ŋmanila kaman sagbaŋ ni chɛni shɛm la bee noonsi ni yɛn niŋ shɛm vuri bi biɛhagu ni ŋmani shɛm bala ka bi kana n ti deei n tim sandaani ka naan yi ti karimma zaharawaani ni bakara mini ali imran asike n nyɛba ka bi neera a gballi ni n neera a binshaɣu kam puuni yuuna mi paai lala soli ŋɔ ka a ni zaŋ niŋ naafila ka naan yi doli nakpaamba ka ka nili di nyɛla asike n tili ni ka karim surati bakara ni a karim surati bakara a yiŋa di nyɛla alibarika a mi chɛli hasara n nyɛli a mi ka surati bakara dabara la zaa ku tooi niŋ a shɛli shɛtɔn ku tooi kpɛ dinni sɔnim gba zɔrila surati bakara du shɛli bini karindi surati bakara zuɣu na kpabi maŋa surati bakara ka a zooli karimbu ka yɛla ni suuri kam n duba naa ni yooli ni hurufili mukataa shɛŋa bɛni harifi dibaayi hamim shɛŋa n nyɛli harifi dibaanahi alifi lam mim suad shɛŋa bɛni harifi dibaanu kaf ha ya ain suad lala ka n duba naa yooli hurifi mukataa ni di ba wusa kaman ŋun duba naawuni ŋuni n shee Kur'aan maa na larabaanima i yɛltɔɣa n bala i harifi nim n bala i zinli n bala to saɣaya Kur'aan kpeena zo Kur'aan nyɛla n duba naawuni yɛltɔɣa ni nyɛli ka o siri zaŋ ti Jibril ka Jibril zaŋ kaai ti na anabi suhu ni ka anabi karili zaŋ ti ti ka ni ti karinli ti karinli n zaŋli chɛmi ŋuni n duba naawuni alif lam mim allahu duba naawuni ni ŋun nyɛ bin jɛri ŋɔ la ilaha illa hu bin jɛri ŋɔ ka fa shɛli ŋuni alhayu albaaki ŋuni n ku bɛni la yafna o bi naara ŋun nyɛ so ŋun biɛni n mali nyɛvuli n biɛni o bi naara o bi kpira alhayi nagungɔrim kam tam kam o biɛni mi ŋun bi naara o ni bi chɛna ka ʒɛ alikayum ŋun ʒɛya lihiri binnamda zaasa ŋun namda ka ʒɛya lihiri ba doli kpɛ niŋ kpɛ niŋ kpɛ tadbiri amr wa tasrifiha binyɛra ŋuni n lihirili. Ŋuni yooni ba Alhayu Kayum. Ŋuni m-beni ka paai ŋun nahira Alkayum ŋun ʒiya ti binshɛɣu kam zaa sa. Nazzala alayka alkitab ŋuni n-siɣisi Kur'aani ŋɔ ti a bilhaq ni yɛlimaŋli Yɛlimaŋli, musaddiqan lima bayna yadayhi, ka di Kur'aani maa kana ti tila yɛlimaŋli n-kpaŋsi litaafi shɛŋa din sheeni ka di na bi sheena. Suhufi Ibrahim, suhufi shɛli Duuma ni daa ti Anabi Ibrahima, ni suhufi shɛli Duuma ni daa ti Anabi Musa, ni Atawura shɛli Duuma ni daa ti Anabi Musa. Ni Injil shɛli Duuma ni daa zaŋ ti Anabi Isa ni Zaburi Duuma ni daa zaŋ shɛli ti Anabi Dawuda musaddiqan lima bainahum di nyɛla Kur'aan ŋɔ ka n ti dihi tabili binshɛɣu din be di puuni lala ma maa puuni n Duuma ni daa shee shɛli maa ka bi lɛbigi shɛli la di maŋmaŋ maa n Duuma Naawuni siɣisi li na. N di ta kamani Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li. N Duuma Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li. N Duuma Naawuni siɣisi Kur'aan maa ka siɣisi Atawura n-ti Anabi Isa ka siɣisi Injil n-ti Anabi Isa ka di zaasa dolsirimi. Injil kamina Atawura ni daa kana ti zali za shɛŋa ka di mali kpiɔŋ ka o baligi li di na nyɛ haramu ka di nyɛ halali lala suuri ŋɔ puuni anabi Isa o yɛli o niriba o yɛn kamina din daa nyɛ halali la din nyɛ haramu la ni ti niŋ halali zaŋ ti ya ka baligi yɛla maa n-ti ya. Zuɣu Bani Israaila bɛ tiba daa kpɛm pa ka bɛ wumda, ka Duuma Naawuni mi darigi ba bɛ tiba. Zuɣu bɛ shɛriya maa daa kpɛm pam. Yɛtɔɣ shɛli daa be bɛ sani ka di zaɣ kpiɔŋ yɛli ti ba, domin binshɛɣu daa pahi haraami ka bɛ zaŋ ti bɛ maa haraami ka Duuma daa chaŋ ti nya haraami ti ba. Bɛ daa ku mali tib kpɛma m-bi wumda bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ka Duuma naan yɛli ka bɛ tahi shɛli na. N Duuma naan zali zaligu ka bɛ zaɣisi ka tahi shɛli na. Fabizulmi. Di domi haadu ilhaad bi miligiya bi miligi ka kpɛ Naawuni tali ni fabizulmi min alazina haadu bi miligi ka chɛ Duuma Naawuni zaa ka naan kpɛ Duuma Naawuni tali ni. Binshɛɣu din daa nyɛ halali tiba ka Duuma Naawuni yɛli ni haram ya mi ka yi di li. Kpam, kpam, bɛ yi kɔri o naam ka o mali kpati, kpam maa haram n-nyɛ li ni bɛ di li. Ka naa kpa shɛli din be boligu ni, bɛ yi kɔri o piɛɣu ka piɛɣu maa mali kpam, lala kpam maa shee bi yihi li. Bɛ yi di li haram n-nyɛ li, shee kpa shɛli din be boligu ni domi bɛ maŋmaŋ bɛ zuɣu kpiɔŋ. Numa naan zaŋ ka bi zaŋ ka numa naan mɔŋ ma halalisi shɛŋa zaŋ libi haram zaŋ tiba amaa di mini di zaa sa yoli ka daa bi saɣaya azaabuha wa jammaluha wa baa'uha wa akalu samanaha ka bi chaŋ ti nyɛligili n viɛgili niŋ bini ni n kɔhili n di liɣiri ka ni bin bi di kpam maa bin bi di kpam maa liɣiri maa ka bi di. Bɛ nyɛla li o jɛmmaluha n viɛlgi li wa abaauhu ka kɔhi li wa akalu samanuha na zaŋ di ka Naawuni mɔŋ ma ni bɛ di di kpam di zuɣu bɛ bi di liɣiri ka bɛ di ashe bɛ yɛn daa bi ka a gbubi baa a yi kɔhi baa maa liɣiri n di baa maa ka a ŋun maa di zuɣu di daa paai Sayyidina Umar. Ka so kɔhi dam lala, ka o bo o di mo yɛtɔɣa Bani Israila yɛtɔɣa bi paai o yɔɣu. Bɛ ni daa niŋ shɛm bi paai o n Duuma Naawuni nari zaɣila. Di zuɣu binshɛɣu bɛ ni mo a, naa mi ka a ŋub o, tɔ a yi kɔh o yum ka a di o. Kuriti ŋubu nyɛla haramu, woluri nyɛla haramu, baa lɛrigu nyɛla haramu, woluri nyɛla haramu. Zuɣu a yi mali baa tila n-dooya di niŋ o tari. Amaa a kɔh o ka laɣiti lɛbi o m ba la liɣiri m-bala bee ka la ka m ba maa liɣiri ashe ba maa ka di maa zuɣu ti daa yi hali mɔɣu ni zaka mɔɣu ni din atawrat ti ya tawrat di maana nyɛla ashariya bɛ yɛltɔɣa puuni di maana nyɛla shariya ka bɛ lee kana n ti piripirili na safari takwin safari khuruj safari layun safari adad safari tasniya lala a taro lala ka bi punpuli ka di nyɛla lala bin pu shɛŋa sokam malila o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ niŋ di puuni ka Naawuni yɛltɔɣa maa n dii nyɛli Naawuni yɛltɔɣa maa biɛni amaa bi diri n galisi n doli bi zini anabi alayhi salatu wasalam o zamani yahuda daa niŋ zina ka bi gbaago n naan niŋ tampilim n puɣu n zaŋ o lɛbi o ʒili buŋ zuɣu ka zaŋ o yina chɛna ka anabi bɔhi ni wula n bala ka bi yɛli di zaa nyɛ anabi anaba n ŋɔ maa bɛ daa diini bɛ ni abdullahi ibn salam ŋun nyɛ anaba sara o kala la nyɛli o kala la nyɛli o din bɛ ti daa diini nyɛla o yɛn niŋ ŋɔ maa ka bi labo kuɣa n ku o lala nyɛ ti daa diini Wei ka bi naan lebigili so yi niŋ zina ka bi gbaagi o bi yɛn niŋla tampilim puɣi o n naan lebi o ʒila buŋ zuɣu n vori o ka o nini kpa niriba maa ka bi yohari o to di zaa nyɛ anabi yɛn ni zaŋ atawura na ka bi zaŋna ka ŋun karindili maa ti naan zaŋ o nuu pa ayatul rajim maa zuɣu n ŋɔ n kana ti yaɣali anabi karina di saha abdullahi ibn salam ŋun yɛlo anabi ni o yimo ni o kpum o nuu maa ka anabi ŋun kpum a nuu maa zaŋ nuu maa pa shɛli zuɣu ka o kpuɣi ŋun yɛn karim ma ka o karim ka binshaɣu din bɛ kuraani puuni dini n bɛ di ni a yi mali paɣa bee a mi niŋ amiliya ka niŋ zina ka shuruti maa shee paɣi bi nya ka a niŋ zina ka shaya nim shee biɛni to bi yɛn laba la kuɣa ka di bɛ bi maa ni Di zuɣu bin paai o ni paai o nuu ŋɔ ka o kari ayat rajim zuɣu laa nyɛ banu israel tam shɛli kamani saa bin yɛ binshaɣu di kana bɛ zaa bin pobili ka kpahi yaɣi bin bo shɛli ka bi niŋ zuɣu a yi kana ti nyɛ atawura lala ka bi daa niŋli a kana ti nyɛ injil O yɛli ni wa anzala injil n-nyɛ Naawuni siɣisili na ti Anabi Isa. A tɔrɔ bi sheela mabilili ka injila ka sheela mabilili. Kur'aani kɔŋko ka numa daa sheela mabilili Baitul Izza ka siɣisiri la doli yɛla. Hali Maka chɛfurinima ka bɛ zaŋ n kpa hujja ni lawla nuzila alayhi qur'anu jumlatan wahida o ku yɛli ko a di saha boli ka dubu naa bi shee na n mabilili ka o ni shee atawura shɛm na ti anabi Musa la ka shee injila n ti anabi Isa shɛm n dubu naa ŋun shee na rad kadhalika. Liyuthabbita bihi fu'adak warattalnahu tartila. N sheena munajjaman mufarrakan bela bela maa ni di kana ti saɣasi ninsal hankali. Niriba ala n niŋ Atawura hadda, niriba ala n niŋ Injili hadda, ka Qur'an Qur'an ni sheena anabi ti yɛn yi dunia yili niriba ala n namdi hadda. Ka di pɔbiri ni hada zuɣu taba ti ʒe tab shɛli ŋɔ. A yɛn bɔbi ni Kuran hada ti bi jɛma ti bi paai tuhili bi yɛn pɔbi yɛn pɔbi bɛla amaa ti pili la nante tuu ka ti yooli mini afa asuwa ni afa shɛri nyɔhi ni ka ti chaŋ Accra ti yoolila Accra 91. N yooli Kumasi Shehu Gazalan Sɔli Gazalan n chɛrɛ o taali ni a zumo ni o na biɛni ni o Naawuni gulo ŋuni n taɣali na amaa ti daa ka Kurani hadda ka ti yooi zaɣ yini kpɛ ŋɔ n yooi zaɣ yini makaranta ni ka yooi zaɣ yini makabili ni ka yooi zaɣ yini ataashiri ka yooi zaɣ yini nyoɣani ka yooi zaɣ yini afa basha makaranta ni kpɛha laa ka ti daa yooi zuŋɔ bin niŋ kuhara hada di yaa munajaman nima yaa sheela bela bela di zuɣu sɔhimi din yɛliya ni bi daa na ʒini karim aya pia aya ku shɛli bi niŋla hada domin hada ŋɔ zuɣu ka N Duuma Naawuni sheena bela bela, bela bela, ka baligi li ti sokam. A ni tooi nya ninsal gba ka o kpaŋ o maŋ niŋ ka o ni hada, amaa ka bi mi baŋsim, ka baŋsim maa kani, amaa ka Kuraani maa ŋun be o zuɣu ni. Wa anzala injil at-taurata wal injil min qabl hudan linnas. Ni niŋ ka o sheena pɔi ka naan shee Kur'aan ka di nyɛla dolsigu n-ti niriba amaa ka niriba ala Kaaruna n-daa kpaŋ o maŋ niŋ Atawura hada n-nyɛ liɣiri n-kpahi yaɣi ka bɛ ti yɛn wuhi innama utitu ala ilmi indi. O yɛn maɣasim tima ka Naawuni tima. Wabtaghi fima ataka daaru akhira wala tansa nasibaka min adunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Naawuni tahi shɛli maa yaa dima ka niŋdi viɛnyɛliŋga Naawuni naai ka yi gba niŋ viɛnyɛliŋga ti niriba. Naawuni ka boma dunia ŋɔ ka bo kiyama bom di zaasa amaa ka le chaŋ kiyama bom n gari dunia ka niŋ viɛnyɛliŋga kamani di ŋɔ ni taai viɛla ka yi ŋmani niŋ mi ka di ŋɔ ata ka a kpuba so bɛni ni di o nuuni toli ku lahi yi din ŋmanila dee koota ni ka bi niŋ ka di tabi di ku lahi yi. Alaafee le naa chɛ o taali naa shɛli ka ti ŋɔ laɣim aduwa ni ka o ni naa ti ti liɣiri ni amaa naa yɛn ti ti liɣiri o zaŋdi ti nuuni o daa niŋ ti suhu ni ka yɛ baaba a yɛla maa man na bi baŋ a daa doo maa maana wula ka naa zaŋ niŋ ti nuuni o daa niŋ ti suhu ni o yɛli hmm afa tanko naa zaŋ niŋ niŋ a suhu ni yaa a ku tooi dili A ku tooi pii ti so a ku tooi pii n da nim ni ŋubi amaa ni a zaŋdi niŋ a nuuni a ni tooi pii ti so ka pii da nim ni ŋubi ka ti pii da binyɛrigu n yɛ so naa yɛn ti ni ŋun zaŋ niŋ a nuuni ka o di zaŋ niŋ a suhu ni miri ka a yu liɣiri gari a maŋa a ni nyɛli o yɛla mi suratul hadid wa anfiku mimma ja'alakum mustahlafina fi dihimiya ni zaŋ binshaɣu ti ya ka yi ʒe gulli la la shɛli zaŋ ti ya ka yi gulli la dihimiya di puuni ka a liɣiri n-nyɛ li bee a liɣiri. Man zaŋli maa ti ni gba to dihimli ka naan yɛli hadisi kurisi puuni yabna adam anfik unfik alik adam ya dihima a ti ni taɣa tima a ti ni taɣa ka ka ti man zala yukuru la kadar hasana fa yudaifuhu adafan kathira ŋun lee yɛn paɣ ma paɣibu din bara ka n yooi ka yom pa ka yom pa di kala kisa puuni bani israɛl saha ka anabi so ni o naawuni tim malaika ti yɛl o o daalibu maa puuni o sɔhinim puuni so beni ka naawuni ti o la ni o ti o la yuun kɔbiga O mi yɛn chɛ ka o dila nyaɣisim yuun pihinu ka di wahala yuun pihinu. Ka yɛli afa maa ni o bɔhim o, o chɛ o di nyaɣisim maa pumpɔŋɔ ka ti ti wahala yuun pihinu nyaaŋa bee o chɛ ka o di wahala pumpɔŋɔ o ti kuri o ka o di nyaɣisim yuun pihinu nyaaŋa. Kisi maa puuni ka afa maa yɛli ni o chaŋ ti niŋ o paɣa shaawara. To di saha ka o chaŋ ti yɛli o paɣa ni nya binyɛro shɛm ŋɔ ŋun ka a bɔri ni deei ata ni ninkuro ka naan yuun pihi na nyaɣasim ka lahi yɛn di kpɛŋɔ naawuni ti a liɣiri maa pumpɔŋɔ ŋun o yɛn ni o tima liɣiri maa yuun pihinu nyaanga fara ni gbaai ŋun yɛn fara ku gbaai ni waaya ni chɛ ka fara ku gbaaga Di saha nyɛ o chaŋ ti yɛli Adamu ni o yɛli Duuma Naawuni ni o bɔri o di nyaɣisim maa pumpɔŋɔ. Ka Duuma Naawuni ku tooi liɣiri maa viɛnyɛliŋga. Ka paɣa maa yɛli o, A yɛn bahi ma mɔri, nyin bahi mi shɛli mɔri. Nyini a yɛn ti ma binshɛli ka n do n ʒi ʒini taba nyin ti ma li. A yɛn da bi siti shɛli ti ma nyin da ti n ʒi ʒini taba ŋɔ. A yɛn da binshɛɣu ye damchi n ti so. A yɛn di shɛm biɛɣu kam ka yi na yɛn di binshɛɣu to nyin tim so ka o di. Miri ka a di binshɛɣu a kɔŋko. A yɛn da nama dam ti so. A yɛn da nama ti ma nyin dam ti paɣa so. Ti ti kuri yaa ka ti bɔhi duɣu naan zabili ka o yo ti. Di saha ka zuɣu ase chira ka tira o di yɛ paɣa ka o ti o yɛn ti o paɣa ka o ti paɣa so o yɛn doo maa ka o dɛm ti so o ku yɛn niŋ binshɛɣu kam maa o yɛn niŋmi ti so ka o ti paai yuun pihinu ka di ŋɔ naa wahayi na yɛli anaba ni o yɛlimi ni o lahi pa o nyaɣasim dibu yuun pihinu o dim nyaɣasim yuun pihinu pahi Naa jima kari zom Naawuni gomnanti bee liɣiri na ka a mi liɣiri la so naa n nyɛ o ka o nyɛ liɣiri na kamani yiŋɔ Gukpɛla ni ku chɛ ka a mi liɣiri la nyɛ o ka nyɛ o yɛlimaŋli ka o yɛla ni a paŋmi handiri Ghana bee a ni o sanyoa azinsi walilahi masala ala na so ŋun nyɛ bundana ka naa paŋmi ka o yoa ni ka yoa pa ka moto ka ʒiya boɣala guli pa nyɛ n boli ŋun lee paɣama ka n yo ka yo pa paɣamu fara yi gbaai ka yɛn duma naawuni paɣa ka ti mali liɣiri ka o pita amaa bi taɣari ka nyin dee ku ʒe ka a nyɛ ka so ku naan mali liɣiri suri o gbuni chuɣu ni to shim lan bi paagi o bo saha ka o yɛn fiigi gbuni kuna ka pii ti so shim lan bi paagi o dihima naawuni diha wa anzala al-furqan Ni ka o siɣisi na Al-Furqaan, Qur'an, ka bozuɣu ka bɛ boli Furqaan ni di kana ti woligi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri n-woligi din be ka chɛ din bi be n-woligi yɛlimaŋli ka chɛ din pa yɛlimaŋli ka chɛ a ti wa di yɛlimaŋli Furqaan ya dɛdɛ mɔɔ di mɔɔ di kani di mɔɔ n bɛni di mɔɔ di kani di mɔɔ n bɛni ka nyɛ dɔsigu furkaan ka nima naa mɔri furkaan ka ti wuligi yɛlimaŋli ka chɛ shiri kur'aani shɛya ti kahi binshɛɣu kam n mali binshɛɣu kam n zali di zaani. N dolisi sokam zaŋ o zaashee. Inna allazina kafaru aya ni shɛba ban niŋ chɛfuritali ni man Naawuni ka niŋ chɛfuritali ni man Naawuni jɛma ka bo nyintaa pahi man Naawuni zuɣu ka niŋ chɛfuritali man Naawuni bebu n bi kpira n nyɛ ni so ŋun beni N ku lahi beni n nam bi naara. Man ʒiya n-ti binnamda zaasa n-liri binnamda kam. Man lahi nyɛ ni so ŋun siɣisi litaafi na yɛlimaŋli ka ʒiɛri ka di puuni, ka di ti dihi tabili litaafi shɛŋa din pun she na. Wal-muhaiminu alayhi, binshɛɣu kam din be litaafi shɛŋa din gari maa di be Kur'aani puuni. Ŋuni n-chɛ futa ni dimbɔŋɔ yaa? Wadiya ka n siɣisi Atawura ti Anabi Musa, ka siɣisi Injili ti Anabi Musa, ka di nyɛla doosigu n-ti ninvuɣ so binshɛɣu din be di puuni a yɛn doli. Hal bɛ litaafinim maa di mini bɛ lɛbigili maa zaasa di shɛŋa na beni ka bɛ na bi lɛbigi li, a yi karim di puuni a ni nya doosigu. A yi kana ti lihi Injil Baabul din nyɛ zaɣ kurili maa di puuni a ni nyɛ ka bɛ wuhi a ni Anabi Yisa daa niŋla alwala ka yiɣisi puhi rakaɣa dibaayi di puuni beni ka di wuhi ni Anabi Yisa daa niŋ alwala Hamsu baaba yiŋa o daa mali li ka o mini Kristo ka o ti yooli wuhi o ka o niŋgbuna maai so di beni bɛ bi karindi li mi ŋun ti karili a ni nyɛ ka o niŋ musulinsi Din wuhi alwala shɛm di beni di zaasa ŋɔ nyɛla dolisigu ninvuɣ shɛba ban niŋ chɛfuritali ka chɛ Kur'aan na Furqaan ka ti woligira yɛlima ka chɛ ʒiri ban niŋ chɛfurinima na aya lahum azaabun shadiid bɛ mali azaaba shadiid din tula shadiid Abdullahi ibn Abbas Abdullahi ibn Umar Daanshee ka o yina ni o go ka yɛ ka machɛli zaŋ kurigu niŋ buɣum ni n zuɣura ka kurigu maa mooi ka o ku lihiri kurigu maa ŋɔ n ti lu n tarigi o ni lu n tarigi dabaata ka o nyɛ o hankali bi lee tarigi o ninduma naa yɛli wakuduha naas wal hijaara ni buɣum maa kiyama dali bin bo nyintaa pahi duba Naawuni zuɣu ka bi zaŋ dɛdɛ bin ba nim ma haki nim bin ʒɛ bi zuɣu ka bi ti bi ba nim ma haki ni yɛ shɛli shiʒee taba ka bi ti haki ni yɛ shɛli ka di nyɛla buɣuli ka o je o di haraami o bi yo lanyɔri bin paɣa lanyɔri ka bi dihi tabili ni bi ti yɛn nyɛ jahannama dokuɣuri wai ka n ningbuna ŋɔ din tooi tooi kurigu nam ŋɔ shɛm ŋɔ n ningbuna ŋɔ n tooi tooli ka o suhu saɣam ka o tarigi dabaata Abdullahi ibn Umar وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد di bi zani bi yɛn bɛ baa ka di fomi gba bi yɛn bɛ di puuni maa ni kuɣa ka malaika bɛ kpɛlima Gabisi maato nima pa yi tooi maato yoya yoya ŋɔ gabisi o bi kpɛri ni ata bi ku yɛli ni asa di ko yɛn niŋ o bi yɛn booi namboɣu mii kani a nyɛ kuri ŋun bi wumdi o daa kuhura a ni shɛm ŋun bi nya bi ku yɛli o ni shɛŋa ka o niŋda N mabia ka wula ka bi yɛn a chɛli ni a di bo nyintaa pahi nuu naa zuɣu ka a jɛ suli ka wula ka bi yɛn a bɛ viɛnyɛla ni a ba ni a ma ka a jɛri suli wula ka bi yɛn a bɛ viɛnyɛla ni a ʒi taba ka a jɛri suli wula ka bi yɛn a gaŋsim duma ni a jɛma ka a jɛri suli wula ka bi yɛn a dihima shɛli paɣa ma ka yɛn ku chɛ n paɣa ka daa naan ŋun chɛ n paɣa. Nyama a yi na ku chɛ pa pa yi nam o. Ka ŋun nama ka a chɛ o ta ka o chɛni paŋa o zɔri a mi. Di ku tɔriŋ la. Niŋmi azaaba din tula wallahu la yɛ duma na aziz yaa na nyɛ so na ti nyaŋ so na ti nyaŋ duma naawuni bee so mi nyaŋ duma naawuni so na ti nyaŋ duma naawuni mun zuntikam intikam nayi niŋ ka duma naa ti yɛn gbaai ni o gbaabu tuli pam o gbaabu ni nyɛ di tuli pam o ti yɛn gbaai di tuli pam Firawuna daa ŋmɛ pɔhim bi ta kazana ka o yɛli Anabi Musa ni o yɛli Duuma Naawuni o kpuɣili o zaŋ Bani Israila ti o Anabi Musa yi suhi Duuma Naawuni ka di kpuɣi ka o lahi zaɣisi lala hali n ti naan ŋmɛ pɔhim ni o mini Anabi Musa ŋun lee gari o kpee o yɛn nyɛ ma n yili maa bela kom ni kom maa zɔrila dundoli ni n yɛn gbunni ma ŋun yɛltɔɣa ka di yira ni Anabi Musa ŋun yɛltɔɣa ka di bi yira ŋun lee gari o kpee pa man so masari man mi yɛn mali duuma so pahi n pahi n zuɣu ka duuma daa ku di suro n guli o o ti gbaagi o ko ni o ti yɛn gbaagi o na shɛli ŋun maŋ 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 ni gbaabu gbaagi o ŋun yɛn o tiɛ maa ni ba do saa ni tiɛ maa shɛli ku yɛ ba tiɛ maa ni duuma Naawuni maa ka di tibisi o noli ni ka duuma Naawuni gbaagi o ko shɛli din ni zori li o jiranbiisa gbuni la ka ti zori li o zuɣu ni ka yɛli o zuŋɔ ni tiliga a ni ŋun gbaŋ ŋɔ ni a zaŋ leei karim ti bin bɛ a nyaanga. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المسلمين. Ni yɛla afooma afooni ka bawuni karima yɛn ni yɛla ni a mali ni maa ni karima ni bawuni hurufi nim maa di ni yɛla ŋɔ maa n yɛli ni bi baŋ ka yɛla maa gba lihima ka ka sa nuu maa ni nima Naawuni ni chaai Firawuna ʒiɛmani kpɛ maa yaɣaya o bi ti yɛli maa ni Anabi Musa Mabia zom Naawuni zom Naawuni chɛli jilima kai zom Naawuni chɛli mani zom Naawuni chɛli mani mani n gariya la وفوق كل ذي علم وفضلنا بعضهم على بعض نورا ko so ka kurmi an be shɛli maa ni zaa shɛba gbubili ŋun bɔŋɔ ŋun be shɛli maa ni zaa o gba gbubili sokam mala naan zo shɛli n ti o yaa nimaani di wuhiri ni a ni gari so binshɛɣu bi luhi shɛtɔɣa ni faasi jima kai ana ana binshɛɣu bi luhi namrus shee girman kai binshɛɣu bi luhi firawuna shee girman kai ana mani mani nyɛ ŋuni nyɛ ŋuni yi mala duuma pahi n zuɣu kom ŋɔ ni diro ŋun na yɛ o pun bɔŋɔ ŋuna wɛn tiya maali bani israila nyuna pa naawuni nama a mi na ti naawuni yɛm wɛn ti bani israila ni bin ti binshaɣu yɛli maali la man gba ku yɛn la ilaha illallah ko yaɣasi jima kai jima kai amaa di naani ka bani israila zoro ha ti paai tariga kom maa ni di o bi ti yɛli maali ni kom maa di o ni o yaɣaya ni kom di o. Ka di mi naan chɛ a kom maa ka o buta ka bi nya o, amaa nim ni zaa sa yoli n di mi Naawuni to zuŋɔ ni yihi a ni tirigi a niŋgbuŋ gbaŋ maa ka a beni ka ninsal zaŋ a karim jilima ka la zaɣ ka o zaŋ a karim la dabisi la zaɣ ka o zaŋ a karim chɛ masala pumpɔŋɔ hali a ku bɔri nyin ŋmɛ n-guui gili li a ni nya o ka bi sabo Fir'auna Musa Fir'auna di maana nyɛla de yaa naa ŋun maa maa yuli Haris Haris ibn Mus'ab ŋun Fir'auna yuli bala Haris amaa nam maa yuli boli Fir'auna maa di zuɣu bi boli Fir'auna Musa annabi Musa Fir'auna la a ku chɛ masa bi sari bi tabili Fir'auna Musa naa na tooi baŋsi ka tooi yaa o gbaai n doro ʒiri man kai a nyɛ so ka o kpɛ buɣum maa ni zaa so kpɛ buɣum ni fa shɛ jiriman kai abu lahab bani maa bi shɛba di kama kpɛ buɣum ya jiriman kai mani mani gara ya nyini nam ma abi wula ka ni gara naawuni zuɣu a to nyɛ dabili dabili a to nyɛ ni sa ka o chɛ ka o pɔbi shɛ ka o gara naawuni sani a ni maa ni sa to sa da shɛ ka bi ʒiya ka so ti garita ka o bɔhi wa wula ka yi lee nyɛ ŋun bɔŋɔ ŋɔ maa yi puuni so ŋun ai Naawuni tuma m maŋ maŋ a tuma a yɛla ni a bukata saɣiya so ku ŋmaligi lihi o n tooi bɛ ka so kanna ka o bɔhi wa ka wula ka nyɛ ŋun a ŋun bɔŋɔ ŋuna ai tuwa a yɛla a tuma ka a bukata zaa maliya ŋun to yi nyɛ yi ni nyɛ so la ŋuni n garigi ŋun bɔŋɔ maa ŋuni n garigi ŋun bɔŋɔ maa Pa niŋgbuna inna la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila ma fi kulubikum o bi lihi a dangbahandi o bi lihi a viɛlim binshɛɣu din be suhu ni ti chɛ girman kai kama ti gbaai Duuma Naawuni tawaadu man tawaada'a lillah rafa'ahu Allah naa gbara ma nan Duuma Naawuni kuɣa kana yusharu mutakabbirina yawma al-qiyama ka amsalin dharra tadsa alaihim aqdam an-nas ni jiriba ni kana min zaasa kiyama da bɛn yiɣisi ba ka bi biɛha ŋmanila kooremi jira ka di bi nɔriba bi na ma jiriba ka kiyama dali maa laa ka bi niŋ niŋ na labisi ka Duuma Naawuni kuɣa Di wuhiri mani niriba gari ayɔbu naa n-zaŋ nambɔɣu naa ni ti ka tari ni bɛ naan di ti ibaada naa n-zaŋ nambɔɣu afa yura ni bɛ naan chɛri o taali ninkurugu shɛba bɛ ni daa suhi ka adili maa chaŋ maa zaasa ni bɛ naan chɛ bɛ zaa taali ban daa be ni ni bɛ naan guli ba ti ti zamaatu ŋɔ naan guli ti ti naan zaŋ zali sochibigi zuɣu n-duba Naawuni o dolisi ti ka guhi ti ka chɛ munaafiɣilim ka guhi ka chɛ a to pusi naa ni chaɣ ti damdi nyaŋ ti ti dimdi ni bɔri shɛli naa ni chaɣ bi yɛti nimaani naa ti ti ni saɣ ti dimnim zuɣu ti daa suri aduwa tiri na chɛri nyɛla di tariga n bala na labisi din galli a tiba na bin ka bala ka ti nima ni o naan guli bi kɔbi tɔŋ a tiba tuntumda mi naan guli ba na chɛ bi daa daa fi tiba bin ka bala sɔŋ na ni o naan sɔŋ ba naan sɔŋ ba Duuma Naawuni ti suhiri o ti mabihi bɛn ka alaafee maa zaasa Duuma Naa ti ma alaafee Afa Seeru Doctor Afa Abdulrazak Muhallima Naa ti mi zaasa alaafee Naa ti ma alaafee Naa ti ma alaafee Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. رمضان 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 يا حبيب إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu.